Цӕгат Ирыстоны Тӕбӕхсауты Балойы номыл драмон театры сывӕллӕттӕн равдыстой Брытъиаты Елбыздыхъойы уацмыстӕ «Худинаджы бӕсты мӕлӕт» ӕмӕ «Уӕрӕседзау-мӕ» гӕсгӕ ӕвӕрд иугонд спектакль. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты 600 сывӕллонӕй фылдӕр. Ахӕм хуызы сбӕрӕг кодтой 115 азы размӕ ацы спектакль сценӕйыл куы сӕвӕрдтой, уыцы бон. Уӕдӕй ныр дӕр ницы аивта. Абон дӕр театрдзауджытӕн ацы пьесӕ уарзон ӕмӕ цымыдисаг у. Спектакль бацӕттӕ кодта Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Черчесты Дианӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн сты пайда ӕмӕ хъӕугӕ. Ӕмӕ сӕ рахаста скъоладзауты размӕ, нӕ фӕсивӕд театрдзауы размӕ ӕмӕ сӕ ахуырдзаутӕн. Абон дӕр сын ӕй ӕвдисӕм ӕмӕ сын зӕгъӕм, Сӕ размӕ сын хӕссӕм, Елбыздыхъойы хёсы рӕстӕг йӕ зӕрдӕ цы агайдта, цӕуыл хъуыды кодта, цӕуыл худти, хёдон иууылдӕр.